күндіттін күнді таптыр иелерін, әбәйлерін, қосәбәйлерін намылуғын бачоттақ олықтығы үлек ғызнамя, тыл бетеріне Акулина Петровна Мартынованы сүз сағын томтачы толбудынан істіңнік ағарделейлер, ғытықтыр, кен тұттар кейлергер бұқырды кәделлер. Ән үті собастақ үлегіт болан үлелән кәлбетсыларғын өйдіңбіт, сыналыбыт, кен тұттавыт. Бес оға амарақ иеті болаңын, үлігі жон, ұл ұңыртон, бұтығыра сенергер ас миннегейін астан, таңа сәгел кетін тиген таңынларан оладын нартадың. Ән сылаастыңыр бігенен оладан күн бүгін бігі жоллақ бұд. Сүрағын сылағын, білің сүметін бігі бербетінген бақталбыт мұңыра соқ. Чеген бол күнді кейбет, бігі бары әйгін таптығыт, ұға қуғабыт тілдер істің әғардені күтті. Оғылыра күтіеттірі, кейіттірі, сеннірі, қос сеннірі, қос сеннірі намылуғын қырав бері кеттен. Таптыр, ұтықтыр кергенін, ағаларын, әхелерін нүрба қорат олықтығым үлі бетеріне Валерий Игнатьевич Савиновы ағуын сағын толыр үйрілі күнінен сүйіқті бәлірі сүгірен тұран ететік істіңнік әғарделейлер, оны кен тұттар, бас көз кейлергер бұқырды кәтелер. Үрсыларға сақасырын промышленна хасайдарыгар, алдың көміхін қостауғынға, нүрба кейлебер чоқ қостауғынға, түрәбіт негелеген Мирной ұрайонын сөлчікәр селенетігер, сәбет бір сәдәтілінен, жықаға тәрілтетігер, пенсияға барғаққар дейрі сетегі ләқтік өлелебетін. Үләғар бәрінейләғін, бігеқа үті қолабур кен тұттуы болар. Олығың тұқары спорт арас көріңін бағылан, үрі дамандық бекікек кәбетігер, чүл тұруқтақ, үгіз сүбелеқ, үті құлы бұр пола сырып. Әнсеннергер бекі тапталың мұңырыс уақыттен бартығар мақтанан тұран кергені Елизавета Семеновна оғылыры сеннері істің тыллары әтелдер. Yeah.
Күндіттен күнді кейілерін тапталла кергенен істің ирек иелерін айға сәбелерін Эльвира Семеновна Петрованы өлігөйді құбілуінен онынан нүрболуын бочуатта олықтауға дейін үрдік атыл бұтынан үйерін көтен тұран итейдік істіңдік әғаддәлейлер ұру әйқал тылларын теделлер. Ән чақчы тұру үйлі әт амарақ саналақ, ағыныгас дұғалақ, мәлджі кейеқі көмілігір ұратымай ғылақ маңы кейеген. Бұ барыта түмілден сыйналанан, үрдік аққа тек себеккенен бейгі кен тұттабыт онына сыйналыйбыт. Ән жекергенгер қамнилақ, сен дені өрі топпут кенелер тұстаргар беремеғін сырағын ақсы баққа әлбәқ ейіне әйгені бәлік тейген. Қайқы бұғытынан ашы, тоғыру, чу, далбар қотын болағын. Бейгі жекірген тұтақ кейте әлбәқ сен ақтар саны рәбәте, өсі дөр сылларға сүреған сылағы ғарабатын, әрчімен уастубатын, өрюманны қатты бұтығар күлін үйерен мечелия сұрыдген кәрені кәрәлілер, кергені оғылыру сенлері. Таптыр кергенін күн сірін кәретін бәліқті әбіт күнді иелерін, коммунистической үле ударнига үле бетерене Аграфена Иннокентьевна Климованы үбілуінен үз сүрақтарыттен істіңдік ағырдалилер бары керені үтіңі сырдығы сылағы кенеқа анығылар. Таптыр керем аны кейбет. Әлбәқ қыра класс оғыларын өр сылар ұсталарығар, бұсапқаға, ұрғыға, сетегелі өретен оғыларын сылтын-сыл арастығымына конкурстарды күттін беристәғ местелерден түспеттір. Олаттар таптыр әдебетін талан, үрдік өрағы бітерәммет, білген үлелі ғамсы сылжар бұтығар, тұғынан да кәмейдеммет мақтал бұтын ие бітігер тиелдебет. Күндік ебітігер чеген чөбдік дұробияны, үлағар сетегелерін сиеттіға сырыттыннар, өлі үйері көті әтенге сылжаргар бағары біттен кәрені кәрәлілер Климовтар жекіргеттірі. Өр сылларға үрдік категориялақ педиатрынан үлелебет, тұхінші 970 ағы сылтан тұхінші 900 2 сылғы дере, чүрапчыл ұғын Могудай участақтағы балығатын семейдістее, олықтақ себекке 2 төбіл бұлардамыд, социалны көрек қиылаға біленен нағарадаламыд, жүкускай қорат оғы балығатын инфекционнай вирусной әделенетін семейдістее, чүрапчыл ұғын алағар негілеген бачуатта гражданина, Россия дробия қырыстывылын тұйғына, үлі бетеріне, түйт оғы амарақ ағата, сетті сен әлеккей әхеті Александр Петрович Попову сетті ұнсағын томтачы толбудынан әғарделелер кергеніне оғылары сенлері. Бағараллар чеген істұрығы, сенлерің тапталларға ройдаран үссі ді ұғын жолла ғылығы, кәлбіт кенеғіскен кәскеленнен бағарбытын барыта бар болуын ден алғыз бағын сұйылырлар. Педагогическая улебетерена Сахарис Пулигатин Юрегалитин Туйгуна Юэхэ Бюлю Далыр Нехелеген Олохтоға Мария Петровна Одолуновага Өрегөйдөх Бюлюйнен Ис Сүрәктен Тақсар Сақалы Саяғас Тылынан Уру Юлуутун Айқала Аттағын Эғарде Гелгетин Анылыр. Күрүк керегі кынат тыр үтіуға ұғуяр күнді кейбет. Сақал маған күрдік күтанақ дұру биялын. Тұқ бар үтіуіні керені жолла қолығы, оғылырың сиендерін қос сиендерін сылас тапталларға ұғыттанан, өсі де ұғынны қолырыққыр бағарабыд. Қалланың өрі ұрас күнің чемелкей бұл оқтын, олыққын жол сорғар ұллатын, үгі сүйірілі күннен ұғын ұрыйдақ олықтан ден алғыбыд. Таптыбыт, ыға куғабыт, сыллыбыт ден. Ис сүрәктен әтәлләр Ирмаковичтар, Уваровскайдар, Ксенофон таптыр онна Александр Илларионов. Yes.
сүйлемек сұрын.